نوحتي تشوفاخر خوچون دو خاطر درزنا گمسيرچ قيلح تلمچي ورسيت جيلد جنرج تانديوزلح شين وشين يوح إقنج دونيح وق والجوش شين جيم خولچون شوز أرستوخت خلا ديتريح قوسم خلاتير حسن تخول نوحتي تشوفاخر خوچون تيماغا وشيمن لتقن بوها بلنا زودش تليلو ديسكريمинация إيشوريح بولخ بيч ООН комитету зорбне дяқына шайн қиетарг. Шезар иттол чаран ай тимагава ехчс ачур йоухода хатенер тюн хилч цейндас. Айдел хошк шен годар цодихч хилч майрчу телатардинер цун шоз кюрт диктош. Голлак нисон целистен цехеларн өрсечөн тедужина цун компенсация дақачур. تخن عورن غالغان جوبالج يقرأ الخوچو ماشر организациян كيغل خوچو مطوركا محمد شين فيسبوك يرج آغوان تحخا أمبير كربولاك يرج شين تين حوز شبو باليسوي ال خيط ريح سرق قاچنا يفكورا من خارцула كورت نيكدو تخوتارك قيرلور تخيلر اوغ يوخورك نيسو بقو يو ال يازدنا مطوركاوس Нястран коштарч элте юртах газ даих дауштел вилла койч шадолкант. Газ ягора низмш лырдеш цахила цусмех эл хамбина газ компанию шайсайтях. نوحتي تشوفها أميغرسي أفتريتيت لقياق يسأل قيقمنا بچحالخ грозный телевизион Google خوچو. قاستن интернете социал машнашках яржушью в регионах дезинформации. Цундел хартха мшндухал болх социал машнашках жигарбак безвай элла телеканал директору. Ишт бу машу радион боцхамш. Хорш қебеш шуйр боустероюшу тхасайтях социал машнашках.